0. 12,000 pa ang goal league. Talang. Bawal magkamali dito. Wala na, panalo na guys. Panalo na, tapos na to. Tapos na, men. Bang, sinipa. Brusco. Bawal mamatay. Mamatay pangit! Mamatay pangit! Mamatay pangit! Mamatay pangit! Gago ka, 9 minutes. Ugh. Iyo. Tangina Team Liquid Indomie. Iyo. Ah! Shit, kadiri. Kaderder, min. Pucha na yan. Ang bantot, gago. Isunod na yan sa RRQ, min. Pagsakay na yung ekoplano, pag-iisang ekoplano lang sasakyan nila. Banding sila doon. Gago, pasakay na yung ekoplano kasama ng RRQ. Magbanding sila doon, min. Gago, ang pubos na yan. Tapos na yan. Gago ka. Hinana, patalikod, min. Tapos na yan, min. Tapos na. Tangin mo, 10-0. What the fuck? Sure, kung umiiyak ngayon si Mirko, tangin ng lalamin. This is a best of 5, folks. Winner here goes. Gago. Gago, iniisip ng coach nila, min.